Sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, 63 years old na suspect na taga-Tigaon, Camarines Sur, arestado sa kasong 298 counts of rape. Public Safety Office na monitor na ang bilog na sentro kang Naga, huli kang 36 na units ng CCTV camera. Pamukid Elementary School sa San Fernando, Camarines Sur, nilaog nin parahabon. National Federation of Junior Philippine Institute of Accountants Region 5 Council pinanginotan ang Annual Regional Summit 2023 para sa mga accounting students. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong magiging tagapaghatod bareta. Nasa kustodiya ngunyan kan mga otoridad ang sarong 63 anyos na suspek na pinag-aresto kan mga tauhan kang Naga City Police Office asin Tigaon Municipal Police Station huli kang 298 counts ning rape. Ramon taman ng kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. 298 counts of rape ang inatubang na kaso kang 65 anyos na suspect na si Jaime Cornel, residente kang Zone 6, Barangay Cabalinadan, Tigaon, Camarines Sur na inaresto kasudma kan mga personahe kang Naga City Police Office Station No. 4, kaibahan ng personahe kang Tigaon Municipal Police Station asin iba pang operating units sa Barangay Karaykayon kanasabing banwaan. Susugi Police Major Maria Victoria Abalaing, tagapagtaram kang Camarines Sur Police Provincial Office, bit-bit kan mga operatiba ang warrant of arrest na hali sa RTC Branch 20 digdi sa Naga. Ang biktima, aki kang live-in partner kang suspect. Inarrest po itong suspect through virtue of warrant of arrest for the crime of rape na 298 counts po ito. So, ito po ay na-issue ng presiding judge ng RTC 5th Judicial Regional Branch 20 ng Naga City. Dated April 11 with no bail recommended po ito kasi kung mapapansin nyo naman po yung counts nasa 298. So mga almost 2 years na rinirape itong batang ito. Idinagdag pa ni Police Major Abalaing na aksidente lang na naaraman kang maestra kang aki ang kalbaryong inaabot kang biktima sa saiyang padrasto. Inikan haputon kung taano ta ibang apelyido ang saing ginagamit asin bako ang apelyido kang suspect. Yung teacher, tinanong yung bata, bakit ito yung apelyido mong ginagamit? Bakit hindi yung sa tatay mo? Sabi naman ng bata, hindi ko naman yan tatay. Actually, ginagalaw nga ako niyan. Doon naawa doon naawa yung teacher, niyakap niya na lang yung bata. And then, syempre, tinulungan ng teacher kung paano ang gagawin. Then, nag-file nga ng case. Mientras tanto, aper kang kasong kinakaatubang kang suspect sa siyudad kang Naga, may suway paman subot ining kasong inaatubang sa banwaan in Tigaon, Camarines Sur. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, kaipuhan maging pasiguro kan mga magurang sa saindang mga aking babae o rugnakong ini pinagwawalat. Susugki Police Major Maria Victoria Abalaing kan Camarines Sur Police Provincial Office dahil subuot magtiwala maski partidaryo ang kaibahan kan mga aking babae. Sa kaso kan senior citizen na suspek, aki kang sayang live-in partner ang biktima nin paulit-ulit na pang-aabuso. But then, dapat maging maingat tayo. Reminders natin yan, constant reminders natin yan sa pagkandak natin ng mga barangay visitations, yung kinakandak nating mga lectures sa mga nanay na huwag nating ipagkakatiwala. Kung halimbawa may trabaho tayo, iiwanan natin sa ating kamag-anak. Kahit pa uncle yan, lolo. Usually, ito kung mapapansin nyo po, 63 years old na ito. 60 years old siya. Sabihin natin 60 years old siya. Ginagalaw niya yung bata. So, kahit na 60 plus na yan, senior citizen na, marami namang klase ng pang-rape eh. Sa pagpapadagos kan mga bareta,
Kung dikit na lang ang mahihiling na Public Safety Office personnel sa Sentro Canaga, inihuli ta binawasan si saindang deployment. Mantang namomonitor naman ang bilog na sentro kan ibinugtak na mga CCTV camera. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. 36 na units ng CCTV camera nang unya naka-activate na ang idinagdag sa dati nang nag-i-existir ang mga CCTV camera sa siyudad kang Naga. Parte na ini kang pinagahasing command center kang siyudad niyaon sa Center for Safety and Resiliency kan lokal na gobyerno na itutugdok sa New Balatas Development Area. Sa paliwanag ni Mr. Rene Gumba kang Public Safety Office, hagop kan mga CCTV camera ang bilog na sentro kang Naga, palaog asin paluwas sa siyudad. Kung mag-abot pa ang hinahalat na donasyon na dagdag kagamitan, interong siyudad kang Naga ang may CCTV camera na. Iyo po, iniyo halos downtown Naga, downtown Naga. Eventually, pag naglaog itong tigahalatang donations, this should include the entire Naga, including the upland areas. Ang dakulang bagay lang po sa Muyat at sa upland areas, halos sa mga barangay tayo, gawaning CCTV systems na naaasahan taman, particularly in the documentation of incidents. So, sangon yan po, central, ining downtown Naga, ang covered ta, major intersections, entrance, exits, kang syudad will be part of our surveillance system. Huli na may CCTV camera nang ma-monitor sa sentro kang Naga, bawas naman subot ang deployment nin PSO personnel asin papakusugon ang security group. Ang sarumpig bibif up ningon yan itong sa tuyang security group. Dahil po ang binabantayan kani sa mga facilities, ang tutukin, bako na sa ng simpleng pagbantay sa kung ano man na krimen, kundi kadaakol po ng mga pasaway na may mga bandal na pigpaparapirinturahan ang mga edipisyo, ang mga facilities. Mga arog kaya na sitwasyon dapat ready na sa mga bantay ta na magresponde. Sa isyu kang oras kang pagresponde, madepende subot ini kung sa insanaga ang kaipuan respondihan asin oras na naipaabot ang impormasyon. We will check kung piraso pinakakaskas digdi. Pero 5 minutes ang pinakakaskas na responde. Oras na makaabot ang impormasyon or mahiling so insidente. Pero depende kayan kung sa insanaga ang response time ta. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, ibubugtak bilang quick responders ang mga PSO personnel na apektado kan minimum deployment na ipapasunod. Susog kay Mr. Rene Gumba, pamayo kan Public Safety Office, ang nasabing grupo ang maresponde kung igwang aksidente sa tinampo na kaipuhan asikasuhon ang bulos kan trapiko. Madagdag man subuot ang Public Safety Office nin personahe na ibubugtak sa CDRRMO. Pero kasabay kayan, so sa tuyang mapi-free na personnel sa traffic management will be our quick responders kung may mga insidente. Dahil pwedeng pagparapahaluyon ang mga insidente sa tinampo. Halimbawa, may nagburungguan dyan. Pag may katulos enforcer na nagtahaw dyan na nag-facilitate kang traffic, burgol, dahil na naghihiriro. So we should ensure that our team is ready to deploy anytime na may mga incidenteng araw kaya. So nagkakapira magiging shift. And dahil tayo hinahali, so pag-deploy din ng dagdag na tao sa emergency services to support the CDRRMO team na sendang emergency response team. Araman nito na nagkakapirang personahis kang sa tuyang search and rescue unit, emergency. Sa iba pang bareta, kung ang Kasureko 2 nakaatubang unyan sa issue kan pag-refund kang sobrang nasingil sa indang miyembros konsumidores na kuryente, kaidto ang Metro Naga Water District nagkaigwa naman problema sa low pressure kan bulos kang tubig. Huli ka ini imbis subuot na singilon in minimum rate sa konsumo. Si aktual na konsumo na sa nasubuot ang pinagpabayaran sa mga apektadong residentes kang syudad ning Naga. Historically, mayo man, nagkaigwa lang kita ning consideration sa advance payment kang nagpasar ang Board of Directors ning si mga no water to low pressure, low supply to no water, no pressure. But sabihon, nagbaba ning board resolution na sinasabi, naku nakaka-experience kakaiyan, dahil ka na sisingilon kang si minimum.
na 10 cubic meters, which is 125 pesos. Ang ginibuta, kung ano lang so aktual na konsumo, yun lang. Sa pagbabalik kan news break, siyam na classrooms kan Pamukid Elementary School nilaog nin parahabon. Gamit asin kwarta, nawara. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Want to build a bright future? Now is the perfect time. The Mariners Polytechnic Colleges Incorporated will surely make your dreams into a reality. Ahoy! And be one of us. Be part of the biggest private maritime institution that leads you to be globally competitive. Choose Mariners. Be one of us. Choose Mariners. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos sa mga bareta, Rural Health Unit kan San Fernando, Camarines Sur aktibong nagpartisipar sa simultaneous vaccination kontra polio. Tibdas asin tibdas durus. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Kasod madadangog asin mahiling ang mga naghiribian ng mga kaakian katakod kan pagsikad na kana bakunahan na kontra rubella, polio asin na tigdas na programa kan Department of Health. Kasod sa banwaan in San Fernando, Camarines Sur, ang RHU kan banwaan na kisumaro man sa nasabing aktibidad asin pigpunan sa magkakaparang barangay Kabalinaan, Barangay Pamukid. Ini po ang supplemental immunization activity na ginigibutangan niya na simultaneous throughout the Philippines. Ang MRO-PBC supplemental immunization activity na tinatawan ng bakuna ang 0 to 59 months na oral polio vaccine sa katong 9 months old hanggang 59 months old children na MR, measles and rubella. Sigun kay Villegas, importante na marhay ang siring na programa para sa mga umboy, tanganing makaiwas na magkahilang nga sa polio, tigdas asin rubella. Kaya na nga po din giraray ang RHU San Fernando na aprobitsaran ang programa hasta pet sa 18 kan Mayo. Para mapreventaran ang helang na polio, ang OPV po para maiwasan ta ang helang na polio kung arang po nindo, hindi pa nagagadan sa polio, hindi takot ang mga akin na nagkakapolio. Igwa pa po kita ng measles and rubella na preventable diseases na tinatao para sa mapreventaran ang helang na measles. Ang pangapudan ko po sa mga nanay, mga tatay na magpabakuna po sa ngunyan kung Mayo 2 hanggang Mayo 18 sa barangay na 22 ng San Fernando. Magduman sa mga nakaschedule na
mga bakuna. Araal daw po, igwa kami schedule Monday to Friday. Hanggang May 2 hanggang May 18. Yan po. Para sa GNN TV 48 na Jerome Breeze, Newsbreak. Mientras tanto, isinabay sa regular na pagbabakuna kan mga kaakian sa Barangay Concepcion, Pequeña, Ciudad Ningnaga ang pagbabakuna kontra sa tipdas, polio asin tipdas duros. Maski naguuran palagos ang pag-arabutan kan mga magurang kaibahan ang sa indang mga umboy para pabakunahan. Mientras tanto, apuera kang nakapwesto sa Barangay Hall, may nag-iikot pa sa mga zona kan Barangay Concepcion, Pequeña para magbakuna. Sa police report, 9 na classrooms kan Pamukid Elementary School sa San Fernando, Camarines Sur nilaognin para habon. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Raot na pintuan, bintana asin na mga kisame kana siyam na classroom sa Pamukid Elementary School ang nagsaban sa mga paratukdo asin estudyante matapos ining laogon kana duwa nga menor de edad na suspect sa panhabon na kanakaaging Lunes nin maagahon. Sigun kay Jelita Capillano, ang principal trika na eskwelahan, dahil ni makatubod na magibo ka nasabing mga suspect ang pagraot sa mga pintuan asin kisame asin pagabon sa magkakaparang mga gamit asin kwarta digdi. Bago po ako naglaog digdi, tighabunan na yung opisina. So after ka ito, evenings pang sunod. Dahil kami nag-expect na arog kayo ng mangyayari digdi. Sabado, Domingo, yaon ako digdi, nagpapatrabaho sa eskwelahan. Whole day. Kaya, kang maraman ko sa hapon, may team building kami ka sa hapon po, kang mga school heads, kang San Fernando, na arog kayo ng nangyari, di ako makapaniwala po na gabos talagang classroom. Nahilig ko sa picture po. Kaya ngunyan na aga, nag-decide po ako na magduman sa ipablatter sa barangay. Then, ang sabi man kang barangay, magdirekta na po naman sa DILG. Kasi, nakula pong bagay ang damage. Sinilda Onan, ana PTA treasurer kan na eskwelahan, nainot man na nakahiling sa lugar ang tulos man na nakipag-koordinar sa barangay asin na Philippine National Police tangaling mahanap ang may kagibukan panhabon. Padagos pa man ang assessment kung ano asin piraan kantidad kan kwartang nalalay kan nasabing mga suspect. Ang nainot ni pong nahiling yung speaker yaon dyan nakakalat sa covered court sa may stage. Then nahiling mo po, ikadwa ko po nahiling ang kwarto ni Ma'am Ines. In-expect ko na may yung kalat kasi yung pinto lang ang inano. Tapos may may double door na bakal. So in-expect ko dahil siya nalaog. Yung pagbukas kasi bago, nalaog pa lang, mas malala siya nangyari. Tapos duman kay Ma'am na Yani, si Bintana, nirangka. Then duman kay Ma'am na Mili, mas malala din kasi nirangka si pintuan, as in talaga, si kadina natanggal. Then si freezer duman, si mga drawer, gabos, pati si Bluetooth na, speaker, nawalat si, so microphone na lang niya ang duman sa luwas. Sa ngunyan kaputnakan mga otoridad ang pagkakabistuhan kan duwang menor de edad na sospek sa nangyaring panhabon sa siyam na classroom kan nasabing eskwelahan. Tangaling sangatan informal na reklamo basado naman sa nahiling na CCTV footages sa barangay. Para sa GNN TV 48 na Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, National Federation of Junior Philippine Institute of Accountants Region 5 Council pinanginutan ang Annual Regional Summit 2023 para sa mga accounting students. Ang details aramon to sa report ni Junior Correspondent Jamaica Angeles. Napano nin kaugmahan, magay na pag-iribahan asin mga bagong kaaraman ang 2-day Annual Regional Summit 2023 na ginibo sa Naga College Foundation puan kan Mayros hastangon niya na aldaw. Ini may temang Polaris Journey Beyond, Sailing Across the Way up to the Riches and Pride of NFJPR Region 5. Pigpartisiparan ini kan mga accounting students hali sa University of Nueva Cáceres, Naga College Foundation, Catanduanes State University, asin Regina Mundi College. Debate, Special Cup, House of Talents, Academazing Race, as in JPN's Feud. Iniman ang mga aktibidad na nagpurbar ng tibay kan mga JPS students. Segon kay Ansel Mabel Monte, estudyante hal sa Catanduanes State University, ini ang pinakaenot na face-to-face regional summit na pigpartisiparan niya. This would be
a very good experience for all of us because we are able to socialize with other students, accounting students. Sa pakikipag-ulay man sa event share, saro sa mga organizers hali sa National Federation of Junior Philippine Institute of Accountants, Region 5 Council na si Nicole Ann Mabulo, ang pinaka-goal nindangon niya na taon ang ma-enjoy sana kan kada saro ang event na ini. Actually, the main purpose of this event is I want the JPians in Region 5 to, of course, enjoy in a very enjoyable environment because yung mga past events kasi namin, more on quiz-biz talaga siya, and now yung annual regional summit, more on academizing race, we do have debate as well. And kung i-look back mo kasi talaga yung mga past events namin, halos lahat quiz-biz lang and then seminar. So this is their time para ma-enjoy naman nila yung academics. Ini si Ja, Micah Angeles para sa GNN TV 48 Naga News Break. Sa kamugtakan kan sa tuyang panahon, matapos ang mainit na panahon, biglang nakamatian kabikolanin mga pag-uran-uran puon pa kasubanggi. Susog ki Ariel Zamudio kan Pag-asa DOST, ang trough o extension kang low pressure area na yaon sa may Misamis Oriental ang nagdadaranin mga light to moderate na minsan makusog na pag-uran-uran. Sa maabot na Biyernes, balik na naman subuot ang mainit na kamugtakan kan panahon sa rehiyon Bicol. Ini yung epekto kang trough o extension kaning low pressure area na nasa may Misamis Oriental. So yan po ang nagpapawaran sa tuya. Mga light to moderate with that times heavy rainfall po yung dahil sa kaniyang low pressure area na naon sa may Mindanao. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kang GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samoyang official Facebook fanpage GNN TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini, ang GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break.